Sare kaham hai friends no lam sogo tiniwo hingke ang silong phaimani sombandi no phaimani hingkai ang room rokbo je phaimani room ni bo nongkhor jakya hingke tamni mukhang rokbo nogo kam khlaimani susai rok blap blap thama gdo pura lasima sa hingke ang nong ni nangkhrakli ang kai pano kirim bo ma phuli hingke 3-4 mas thanga hingke tabo hingke phaimong bandin simika kirim bo start khlaika hingke kisa dakko me hain khang tini o ke chelo sajong dumbo ngenge an baba bai singbela ne tabu yang na papa ke friends no rok joto no nai bedi silong go bo ma hai jaga bo sing tong no rok nung mana nung nai tong nan bidun soya sak tarak tabu ke talana hade talari wi room talari wi thangsinai uyang go gurok na ne ndi baire nung him chok di baba ang doga talari na do nong nong ka de ho doga borak mani doi si talari maya ndeng ka phaide babam जों बियांग थांलायनाय दाबो uyang बेरायना थांलायनाय ना uyang da uyang get doga ji soja ya ko pogise get doga sona ko krakheram danan do tabu go hangke par plan rok kisa thangai gurok lainai mo hangke par plan thamani lama kisa bolong lama heng tongo lama rok haipano bolong leng ya no rok soya sak nai tongdi an biduno nuknai busuk bolong ya nai ke bolong hanung tongo haipano bolong leng ya nai di bo saisung sraiba nogo hangka kobangma dolok tongo thungnani manu hangka orole जों je phaimani hangka orole kebosi gurui bo haisrai kotor mangsi hangke ba selar ja hangka ta kisa bono gurok dinan thang tongo ang mo power plant lama oro simi kisa walung rok khai tongo songnui wa bo song tong gobang ya pano supui hai rok da iko tabu ko thanglai tongo sung nai tongmana soya sak nai din rok soya sak nai khe nuknai power plant bo ba haino hin power plant rok no rok nukmana I komo hangke power plant mono hino power plant current snamani oro no hote current snambu current tui bai current oro tui muthungui tui snamani jagata machine rok koto o jagani current baise jo tomo company chalogo gising rok tak sok tongmani boroni baino ma kisa himdi ma chi himya oro se hai bamjana nai tongkomo baba bo biang thalane ba singtai uyang da friend rok joto no nukmana nung nai tongdi soya sagan biduno tan yawi nai di te bundung nai rok kaham जों bo bahai jaga o to mo bo jaga sungui mannai norok bo nukmannai mo hangka hangke dalmia cement ungo silong ni dalmia cement ungo hingke sengke oro o tongo o power plant gana o sini room kisa sa berai rigna hin srai no tui haiketa takhe seng room mukulok digi mat parking digi kisa guri laisinai ni parking di thalai na papa जों tongmani room gana o no parking nadi gari rok busuk bang yango hangke kisi chase haipano tai ono digi obo hangke sini room gana o nguta drain rok swnamui tongo tak parking go ko naibedi bo ma haike parking busuk parking go kotorma oro pipe si phati tui phai tongkha bole जों ko tui somani pipe tlangman tua o mo nukhang gele bejalangnai ta tabo hingke 10 foot lama digi thanglai gana hingsa yang na thangnai
yang se dukan di kam kan thana hinu dukan di thangai singra painani hinu singra bos bisi yak susajak ma hamjak ma se bai di tongha nokong ka binda sun dukano thang gangka nari bai di tongbuno bon bon hai di hino phadi hine subi masa sin logi uklok hi parking o gari busuk bang nai bedi friends no rok joto no o parking gana ono ang dukan diwo nga tabu hongke dren snam tomon bagi dukan rok riman jakho rinai to ke ek saptani pore bo apun nong no phunung nai ko gari busuk bang na di obo hongke ko sini room parking ja thina rota oro nang bu dogan diwo ko yang powerful andok joto nuk tongbai na di gari thangnai thang tongo phainai phai tongo nok joto nuk mana nang soya sangnai tongdi pai sukdiwan bidu no ngenrok naitok jak bai khangke bahai na da naitok jak bai kha sadi moment khlaiye naitok jak bai khe banoro belo tokna ni rok ta pok bai di ko mong ke packing plan cement naman jagata mong ke 10 foot ngu mong ke 10 foot ni buskang uta bahai na da naitok jak bai khanro gano sadi comment khlai friends dokta musung na musung sana musung tebo ano comment khlai sabai di na da naitok jak bai kha mo jaga rok bobo hai ma tongjak bai to tong thokjak bai oro hangke kesang mani pura risi yak to kolong man chung ma tongo thala sene baba nogo na tabo hangke nogo thangla senai sing guri phailai ka tabo hangke sini donia bakhor bari kisa nai grana ang nog ni phaibai ye donia bakhor sari rimani ada asaya tabo kisa nai gana sapta kaisa koi busun angsiro sapta kaisa le kala kaya ko 4-5 din khada sarmani oi kaisa kusu asai kha kodin rokha asai sidu donia bakhor samna kodin rokha asai na kisa sabadi friend chana angla saimen jang phaiye sarmani asaya ko kaisa simi asai jak tama abo donia bakhor busada na tam busa nai grana kutongla o kaisa asai ke kaisa asai asani da tiri na nang asai bai friends no gisa no sabai na ba comment khlaiye ang waisipan saja saimiya moso sara rok khlaiman ingke musung nong sinan bidu tiniwo bye hindi baba bye khedi bye khedi